Buangh mbuo mienh muoz. Naaiv ih hnoi yie daaih gaeqv ndie. Ih hnoi yie daaih gaeqv nor yie aengx oix ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv oc, ih ndorm yie daaih gaeqv ndie. Naaiv hitv zinh dorng yiem naaiv giemh. Hitv zinh dorng yiem naaiv giemh nor yie za'gengh gaeqv duqv dongh deix ndie naaiv. Naaiv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien mbuo hiuv duqv oc. Naaiv yie gorngv camv aqv. Naaiv diuh naaiv, diuh naaiv se yietc diuh ndie oc, mbuo mienh muoz. Ih hnoi yie daaih gaeqv nor yie aengx oix mbuox diqv dien mbuo mienh muoz, oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Mv diuh ndie naaiv se maaih camv mienh mbuo oix zuqc qiemx zuqc nongc haic oc. Wuov gorngv zunh mienh muoz mbuo, mbuo gorngv mbuo nyei la'kuotv nqaeqv oc. Mbuo nyei la'kuotv nqaeqv, mbuo nyei ga'sie, ga'sie mbuoqc mun. La'kuotv nqaeqv ga'sie mbuoqc mun se mbuo se nongc dongh diuh naaiv, diuh ninh henv haic nyei. Ih hnoi norm ziangh hoc zungv lungh ndorm, lungh ndorm nor yie oix daaih gaeqv. Ndau wuov nzunc yie mbuo daaih gaeqv liuz, yie zungv buatc deix nor, yie mbuo mingh sau yietc hnoi, sau yietc hnoi nor se taux ndau cingx daaih buatc deix. Taux ndau buatc deix nor yie oix hnangv naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv oc. Naaiv ni, hnangv hitv mbuo oix zuqc mangc zien dongh diuh oc. Diuh nor yie gorngv wuov diuh yangh liuz wuov oc. Naaiv yie hnangv nor deix live stream nor mbuo zuqc baav mbuo mangc mangc zien. Naaiv lorqc, dongh diuh naaiv. Dongh diuh nor, mbuo baeng daaih ninh nyei guan yangh nyei. Naaiv oc. Ninh nyei guan yangh nyei. Deix mbuo dorh nzuonx mingh se mbuo nzaaux nzengc oc. Naaiv mbuo dorh nzuonx mingh mbuo nzaaux nzengc. Naaiv dongh diuh naaiv lorqc. Yie oix gorngv taux se dongh diuh. Mv diuh naaiv. Yie oix gorngv taux dongh diuh ndie. Naaiv ninh nyei guan ni, mbuo yietc kaaix mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien oc. Naaiv lorqc. Nyei guan se hnangv nor deix, guan ninh ziouc ziangx haaix zanc zungv yie yangh nyei. Naaiv mbuo haaix dangh mienh muoz oc, gorngv taux mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei, mbuo maaih nyei nor mbuo maiv duqv gaeqv ninh nyei guan oc. Mbuo liouh zengv, mbuo liouh zengv ninh nyei guan. Mbuo gaeqv ninh nyei dueiv duqv. Gaeqv ninh nyei dueiv duqv, mbuo mv duqv gaeqv ninh nyei guan. Gorngv taux gaeqv liuz guan nor, deix da'nyeic nzunc nor mv maaih aqv. Gaeqv liuz guan nor da'nyeic nzunc mbuo mv maaih gaeqv aqv oc. Nor se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo daaih nor mbuo mv duqv gaeqv guan. Naaiv ndau maaih diuh ni. Ndau nor zungv yie zungv buatc maaih deix nyei. Ninh normh se nor deix, normh mbuov mbuov naaiv oc. Mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc zieqv nongx. Maaih deix baav mienh muoz mbuo zieqv maiv duqv oc, mbuo zieqv maiv duqv maaih diuh, naaiv se maaih diuh nyeiz zorpc zengv. Maaih diuh nyeiz zorpc zengv dongh diuh naaiv. Diuh se mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun nor se mbuo la'kuotv mun mbuo gunv dorh diuh daaih zoux ndie, dorh diuh daaih mbuo puix nqaai daaih. Puix nqaai daaih ninh gauh faatv henv oc mbuo mienh muoz. Naaiv mbuo puix nqaai naaic nor se ninh se gauh faatv henv. Puix nqaai daaih zoux daaih mbuo buov daaih nor se ninh se henv qiex se dongh diuh aqv. Naaiv ih hnoi yie daaih gaeqv duqv mv deix oc. Ih ndorm daaih gaeqv duqv mv deix. Ndau zungv buatc maaih nyei. Nor yie oix ziux daaih. Yie oix mingh taux haaix norm dorngx, taux haaix norm dorngx yie oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv, mbuo duqv buatc oc. Mv diuh yie hnangv nor deix live stream oc, hnangv deix live stream daaih nor mbuo mangc mv nangc zien. Mbuo mangc mv nangc zien nor guonv yie oix mbuo mienh muoz se hiuv duqv yie ih hnoi yie zoux haaix nyungc oc. Ndau maaih diuh naaiv, ndau maaih diuh naaiv oc, yie ziux mingh ndaangc bun mbuo mangc oc. Ih hnoi yie maaih zengv dorh zengv zung nzuqc limh naaiv yie mingh hnangv naaiv maaih zengv bueix zengv mbu'jorngx oc. Bueix zengv mbu'jorngx naaiv. Ndau ninh zungv maaih ziex diuh nor. Naaiv oc, mbuo mienh muoz, mv diuh lorz haaix lorqc. Naaiv lorqc. Mv diuh nor, mbuo gaeqv nor mbuo cingx mangc cin mbuo mbietv nyei guaan oc. Mbuo gaeqv ninh nyei, gaeqv ninh guaengv duqv. Mbuo gaeqv liuz ninh guaengv nor cingx daaih ndau wuov da'nyeic nzunc. Mbuo gaeqv liuz ninh guaengv da'nyeic nzunc ninh cingx daaih cuotv daaih mbuo cingx daaih lorz duqv buatc. Mbuo hiuv duqv haaix norm dorngx maaih nor se mbuo gaeqv ninh guaengv duqv, mbuo mv duqv gaeqv ninh guaan. Mbuo ninh nyei guaan nor mbuo oix zuqc liouh zengv. Ninh guaan nor mbuo oix zuqc liouh zengv. Liouh zengv mbuo cingx daaih hoz daaih, hoz daaih mbuo aengx qiemx zuqc nongc nyei. Hoz daaih mbuo qiemx zuqc nongc nyei nor mbuo cingx daaih aengx lorz duqv. Mv zeiz nor mbuo zorqv ninh nyei guaan mbuo zungv baeng nzengc. Zorqv ninh nyei guaan zungv baeng nzengc nor se taux ga'zanc, haaix zanc mbuo qiemx zuqc nongc wuov hitv nor mbuo mv maaih aqv, lorz mv buatc aqv orqc. Naaiv daaih maaih diuh ni. Mv deix lorqc. Deix se mbuo haaix dauh mienh muoz nyei la'kuotv mun, mbuo gunv gaeqv dongh diuh daaih. Biou ndaam se mbuo gunv hopv laauh hopv ndaauv se ninh se funx nor naaic zungv ndortv tengx duqv mbuo. Biou ndaam 100 buonc baeqv. Weic zuqc se maaih mienh muoz maaih camv mienh, ninh mbuo nongc qiex dongh mv diuh aqv. Ninh mbuo nongc mv diuh longx, dorh mv diuh daaih zorc duqv longx. Yie oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo kaaix hiuv duqv. Dongh diuh ndau ni, ndau maaih diuh ni. Mv ndau nor zungv yie zungv buatc camv nyei ndau giemh. Naaiv lorqc, diuh naaiv oc. Oc, dongh diuh naaiv lorqc. Diuh naaiv se yietc diuh ndie. Yie kaaix aengx nziex deix ndau. Wuov hnoi yie maiv gaengh nziex ndau oc. Ndau aengx maaih diuh ni. Naaiv lorqc. Naaiv oc. Dangh yie daaih gaeqv naaiv yie mingh sau zengv ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc gaax. Naaiv norm dorngx ninh zungv buatc maaih camv deix nyei. Naaiv yietc kaaix giemh nyei dorngx oc. Gorngv mbuox mbuo mienh muoz se ndie nor ninh yaac mv zeiz yiem ndau wuov ndaauh nziang nyei dorngx oc. Ndie naaic se yiem ndau wuov giemh nyei dorngx camv, yiem wuov lamc nyei dorngx hnangv. Mbuo mienh muoz mbuo mingh lorz ndie nor mbuo zungv hiuv duqv se ninh se yiem wuov lamc nyei dorngx ninh cingx daaih maaih ndie. Naaiv lorqc, diuh ndau zungv maaih camv deix nyei oc. A'cangv yiem ndor nda'haav, yiem ndor nda'haav nzienx ndau zungv buatc maaih ziex diuh nor ni. Naaiv se yie gorngv dongh mv buoqv ndie naaiv, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mangc liuz, gorngv taux mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nyei nor mbuo youc, mbuo dorngx maaih nyei nor mbuo ganh gaeqv daaih zoux daaih hopv naaic zungv henv. Naaiv maaih diuh ni, mv deix lorqc. Naaiv oc, mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Naaiv lorqc, ninh se zoux ga'sie mbuoqc mun se henv jiex se dongh diuh naaiv. Naaiv ni, naaiv oc. Ndau yaac maaih camv deix nyei orqc. Mv deix ninh ga'naaiv lunx naaiv, ga'naaiv lunx. Naaiv se yie ziux diqv dien, yie ziux diqv dien ndau wuov ndie daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Ziux diqv dien ndie bun mbuo mienh muoz mangc, mbuo hiuv duqv. Hiuv duqv se haaix diuh se mbuo zoux la'kuotv mun ndie, mbuo ga'sie mun orqc. Mbuo yietc kaaix mbuo zuqc hiuv diuh, hnangv mienh muoz heuc daaih, mbuo yie ndau zungv buatc maaih camv nyei. Yie hnangv nor deix lai dien liuz, yie gaeqv aqv oc. Yie gaeqv dorh nzuonx mingh zoux daaih puix, dorh nzuonx zoux daaih puix. Nor mbuo mienh muoz haaix dauh gorngv taux mbuo nyei dorngx maaih nyei oc, mbuo nyei dorngx maaih nyei, mbuo deic-bung maaih nyei nor se mbuo ganh mingh gaeqv daaih, mbuo ganh mingh gaeqv daaih zoux daaih, ninh zungv zoux ndie henv. Naaiv, mbuo mienh muoz mangc deix dien. Naaiv ih hnoi yie dorh zengv mbu'zorngx oc, dorh zengv mbu'zorngx daaih, nziex zungv gaeqv duqv yietc zorngx bei, gaeqv duqv yietc zorngx ndie bei. Naaiv mv nangc maaih camv. Naaiv oc, ziux deix dien bun mbuo mienh muoz mangc yie mbuo naaiv dorngx, dorngx dauh naaiv se lamc, lamc dauh nyei dorngx. Oc, naaiv lorqc, dorngx zungv buatc maengh deix nyei oc. Ndie nyei dorngx se ninh se zinh ziangx yiem wuov lamc, ninh mv zeiz yiem ndau wuov baeqc nor dorngx. Ndau maaih diuh, huon congx ziux ndau maaih diuh ni. Naaiv oc. Se gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Laengz zingh, laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video. Haaix dauh mienh muoz mangc norm video mbuo hiuv duqv mbuo buatc zieqv duqv dongh diuh ndie nor, haaix dauh gorngv taux mbuo nyei dorngx mbuo maaih nor mbuo ganh mingh lorz daaih oc. Mbuo ganh mingh lorz daaih mbuo zoux nqaai daaih. Zoux nqaai daaih liouh zengv taux zanc mbuo qiemx zuqc nongc nor hitv nor mbuo duqv aqv. Laengz zingh mienh muoz haaix dauh duqv buatc norm video nyei nor mbuo share norm video daaih. Tengx yie share norm video daaih bun camv mienh muoz deix hiuv duqv, hiuv duqv dongh diuh naaiv se la'kuotv mun ndie. Mbuo ga'sie mbuoqc mun, ga'sie mbuoqc huv, ninh peux tatv nyei ndie oc. Naaic se henv ziex cuotv liuz nor ninh maaih camv nyungc, ninh zorc duqv camv nyungc baengc nor yie zungv gorngv nyei oc. Yie gorngv nyei nor, mbuo dauh mienh muoz mbuo aengx oix hiuv duqv dongh diuh ndie ninh cuotv liuz zorc ga'sie mbuoqc nor ninh zoux haaix nyungc ndie nor, mbuo daaux nzuonx lorz yie buov video wuov yie ziux camv nyei bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Dauh mienh muoz oix nyei nor mbuo tengx yie, bun yie yietc norm zorqv norm buoz-ndoqv nyeiz biei, aengx tengx yie share norm ndie, share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc bun ninh mbuo duqv hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Bye bye.